23 күнүгэр Иимэн куорат диэн баар дии, күөл диэн. Дьэ онно киирэн сэриилэһэбит. Озеро Иимэн диэн. Ити Иимэн доҕор түөрт көт кэриҥэ усталаах, үс көс кэриҥэ туоралаах уонна элбэх арыылардаах, тумустардаах дойду. Дириҥэ уонча миэтэрэ күөл. Ону дьэ ити Иимэҥҥэ биһини Олунньу 23 күнүгэр киллэрбиттэрэ. Дьэ бэлэмнээн бэлэмнээн онно барарбыт бэйүрдэ элбэх буолла дии армия дьэн бэлэмнэнии наступление киирбиппит. 23 сыылаҕа киэһэ барбыппыт. Ону оказывается хойутатан испиттэр эбит. Күөл буоллаҕына иһин ыраах буолла. Хайыһарынан попробуй үс түөх көһү бар доҕор. Антах тиийбитэ халлаах даҥалар Эйиэнэ ньиэмэһин көрөн дьэ, дьэ бомбалаабат да өлүү бөҕө буолар. Киһи бөҕө тимирэн, айдаан бөҕө буолар. Мин соҕуруу өттүгэр түбэспитим. Күөл соҕуруу өттүнэн. Ол дьоммут тыындаах хаалан бараммыт, таххаммыт Утренок, ким диэн этэй доҕор, Угренок, Горки, Конек, Конючок диэн Павлова иҥин диэн дэриэбинэни ылсыыга сылдьыбытым мин. Ити Иинмэн күөл соҕуруу өттүнэн Старый Русто куорат диэки бардахына бааллар. Онуохалы Хаамай ыарахан эти сэриигэ доҕор дьэ ити мин толкуйбунан командование сыыһа толкуйдаан түүн хараҥаҕа тиийбиппит буоллар биһиги үчүгэйдик туоруур этибит.